Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kullih walau karihal munafiqun walau karihal musyrikun. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'utsu rahmatan lil alamin, amma ba'du. Sininna tomatoa malebbikeng, jamaah maghrib yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada kesempatan ini, lone mai pada ipangoloi ati mapaccingnge, patarakkai tanra asukkureketta lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena segala nikmat, sininna pappenyamengnge yang kita rasakan sampai pada saat ini, pada detik ini, wa ma bikum min ni'matin faminallah, semua asalnya pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'gaga pappenyameng yang kita rasakan sedetik pun dan sebagainya, terkecuali semua datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan kalau kita mau menghitung, meloki reking siagi egana pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, majeppunna de'na yulle reking pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Apapun yang kita lakukan dan sebagainya, dan sebagainya, dan seterusnya, tidak akan mungkin bisa impalai pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Maka rasa syukur yang kita lakukan dalam bentuk beribadah, mudah-mudahan nawalai Puang Allah Ta'ala nasaba appala maliccu-liccu, nassabari nato manyameng ri lino, nato salama matti ri akhiratna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Salawat temmapettu tamassa ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi iya engkae nautusu Puang Allah Ta'ala mancajiwi suri taladang baik kehidupan kita di dunia, lebbi-lebbi pemati ri akhiratna Puang Allah Ta'ala. Sininna tomatoa malebbikkeng ke hadiri sidang jamaah maghrib yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro idi rupa tauwe parellui ipakanjakiwi niatta nennia appahatta makkeda iyaro Puang Allah Ta'ala melo mitaki madeceng. Jadi parellui ipakanjakiwi niatta nennia appahatta makkeda iyaro Puang Allah Ta'ala melo mitaki madeceng. Dena melo Puang Allah Ta'ala mitaki manrasa-rasa. Jadi iyako engka tau marrasa-rasa naseng alena, tania Puang Allah Ta'ala panrasa-rasa alena, matotu panrasa-rasa alena. Apa buktinya? Salah satu buktinya adalah ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala mengajarkan sebuah doa, doa selamat di dunia, okko lino nennia ko akhirat. Ala bennengngi Puang Allah Ta'ala de namelo mite atanna manyameng, melomi mite manrasa-rasa, de nappagguruangngi pelo dongengngi ri lalenna akurang malebbi. Kege ero pelo dongengnge? Rabbana atina fid dunya hasanah. Allah mengajarkan berdoalah. Rabbana atina fid dunya hasanah. Eh Puang, berikanlah kami ini kebahagiaan hidup di dunia. Wa fil akhirati hasanah. Eh Puang, berikanlah kita ini kebahagiaan, keselamatan di akhirat. Wa qina adzabannar. Pabele laloki pole ri paccallanna api neraka. Jadi Puang Allah Ta'ala melo mite atanna manyameng, de namelo mite manrasa-rasa. Pada ayat yang lain, Allah juga menjelaskan, "Yuridullahu bikumul yusra, wala yuridu bikumul usra." Yuridullahu bikumul yusra. Puang Allah Ta'ala memberikan kemudahan. Itu Puang Allah Ta'ala memberikan kemudahan kepada kita. Wala yuridu bikumul usra, dan tidak memberikan kesukaran. De'na melo panrasa-rasai, melo ipanyameng-nyameng nyatanna, de'na melo panrasa-rasai. Tapi magi na mega tau manrasa-rasa naseng alena. Mega tau manrasa-rasa naseng alena, nasaba amo urusanna Puang Allah Ta'ala melo to murusui. Kuncinya, urusanna Puang Allah Ta'ala melo to nurusu. Urusanna tau melo to nurusu. Jaji engka metto tu tau, Pak, de nasibuk beribadah, de nasibuk murusu alena, tapi sibuk mi murusu urusanna tauwe, sibuk mi murusu urusanna Puang Allah Ta'ala. Kega yaseng makkada sibuk murusu urusanna Puang Allah Ta'ala? Amo pappedalle'i melo manetto murusui. Amo pappetotona Puang Allah Ta'ala melo to murusui. Pole mabbalu. Malasa ulunna pikkiriki. Maneng keje 300 sebbu lolongang wala pangelli. Iya mabiasai tori 500 sebbu tassiddi juta. Jaji tori nurusu urusanna Puang Allah Ta'ala. Bennengngi de meme sussai alemu, parewani pa makkadai, seko mettomiro pappedalle pole ko Puang Allah Ta'ala. Tapi nasaba nasussai alena tori mannawa-nawa. Napodanni benena. Magi je nappa lolongeng 300 sebbu, natori 500 mi lo yase, lolongeng jala pangelli. Makkeda benena, "Malluppai kapang tampa-tampai bendalamu nappa mabukka balu'e?" Malluppai kapang tampa bendalamu nappa mabukka balu'e? Nakkeda, "Walluppai tongeng kapang." Rewe sipi makkutana. Magi pale na mega nala pangelli bali balukku. Jadi natambai lasa ulunna ya, Pak, natambai lasa ulunna. Magi pale na mega nala pangelli, turi taccedde mi nala pangelli alena, magi na mega nala pangelli. Makkutana. Makkeda to makkutanae, "Ai, engka nagokakko tau itu, engka nagokakko." Makkeda si engka tongeng kapang. Jaji alena mato pattongeng alena, engka tongeng kapang. Makkeda si tau podangngi ada makkeda, "Dena mabela tu." Nakkeda, "Wah, iya tongeng minangnge engka ko sidappeku e." Iya tongeng mi engka. Jadi akhirnya apa yang terjadi? Urusanna Puang Allah Ta'ala turi menu, gangkanna turi malasa ulue. Akhirnya yang terjadi, sisala ri padanna rupa tau. Mappitennai, menuduh orang yang tidak dia lakukan. Begitulah kita manusia. Kita tidak pernah menyadari diri kita. Makkeda iya tu Puang Allah Ta'ala sebenarnya melo maneng mita atanna madeceng, melo mita manyameng, melo mita bahagia, dena melo mita masussa. Makanya sininna tomatoa malebbikeng ki hadere, Anre Gurutta Imamul Ghazali, Hujjatul Islam Imamul Ghazali menyampaikan bahwa ada empat golongan manusia sebenarnya. Golongan yang pertama naseng Anre Gurutta Hujjatul Islam Imamul Ghazali, golongan yang pertama adalah golongan orang-orang engka tau manyamengngi atotonna okko lino, salama i motto okko ahera. Jadi, manyamengngi atotongenna okko lino, salama okko ahera. Orang yang seperti ini adalah tau pasedding jokka-jokka ri lebo'na tanaewe. Kega tau pasedding jokka-jokka ri lebo'na tanaewe? Orang yang memiliki ilmu, kemudian ero paddissengenna napakkeguna ri laleng agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, engka paddissengenna, kemudian iyaro paddissengenna napakkegunai ri laleng agamana Puang Allah Ta'ala. Itulah orang-orang Tau salama ri lino nennia salama ri akhirat. Iya ko engka tau simata mappakkuaro, yakin dan percaya makkadae orang yang seperti itulah adalah orang yang mendapatkan hidayah nennia appahangeng agama pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda haddese'na Nabitta, "Wa may yuridillahu bihi khaira," iyako Puang Allah Ta'ala melo mite atanna madeceng, musti nareang yufaqihu fiddin, musti nareang appahangeng agama. Iyako mappahang agama tauwe, nulle pigau'i aga napparentangnge Puang Allah Ta'ala, naniniri anu nappesangkangnge. Tapi iyako engka tau nissemmi agamae, na de nappahang agama, nisseng bawammi perintae, de napigau'i parentana Puang Allah Ta'ala. Jadi, bedakan antara mengetahui agama dengan memahami agama. Maka inilah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menurut ale malebbina Nabitta, iyako Puang Allah Ta'ala melo mite atanna madeceng, musti yufaqihu fiddin, nareang appahangeng agama. Musti nareang appahangeng agama. Coba kita melihat. Iyako engka tau pahangi agamae, nulle pigau'i napparentangnge Puang Allah Ta'ala, niniri anu nappesangkangnge. Iyako engka tau nulle pigau'i parentana Puang Allah Ta'ala, naniniri anu nappesangkangnge, maka hasilnya adalah manyamengngi atuo-tuongenna okko lino, nasalama'i matu okko ahera. Tapi sebaliknya, iyako engka tau de lereangngi appahangeng agama ri Puang Allah Ta'ala, "Innalladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Sesungguhnya orang-orang kafir itu, kata Allah, iyatu kafere'e diberikan peringatan, pengajariwi, tidak diberikan peringatan, de le pengajari, sama saja. Amo aga mapodangngi, tettoi makkuaro. Mupangajari matu mabbali-baliwi. Temmapangajariwi lebbi-lebbi pa. Itulah orang-orang kafir, kata Allah. Kenapa bisa berbuat seperti itu? Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Mereka itu adalah pura leigonci mettoni atinna ri Puang Allah Ta'ala. Leigoncingi atinna ri Puang Allah Ta'ala, de nulle mite deceng. De nulle mappahang agama, apa leigonci mettoni atinna ri Puang Allah Ta'ala. Leitutui pendengaranna. Iyako itutui pendengaranna pole ri Puang Allah Ta'ala, dalam bahasa makkeda de natuli. Tapi iyako itutui peringkalinganna pole ri Puang Allah Ta'ala, iyako mangkalinga baca Quran, majana sedding. Iyako mangkalinga elong, manyameng nasedding. Jadi membedakan. Iyako elong nangkalinga, manyameng nasedding, tapi iyako baca Al-Quran nangkalinga, majana sedding. Kenapa? Etutui peringkalinganna ri Puang Allah Ta'ala. Purasi etutu peringkalinganna ri Puang Allah Ta'ala, leitutu si matanna. Makkita sa makkita, iyako anu makanja nasengngi maja. Iyako majjilba'i makkunraiye, nacecce nita. Iyako tabbukka manengngi, nappai manyameng nita. Kenapa? Itutui pakkitanna ri Puang Allah Ta'ala. Itulah orang-orang kafir. Maka untuk mencapai sebuah kebahagiaan ini, pada konsep yang pertama menurut Imamul Ghazali, engka tau salama ri lino, salama ri akhirat, musti engka usaha idi rupa tauwe. Kega yaseng berusaha, dena makkada berusaha ki. Tu monro bawami tuda-tuda nasaba engka mettopa usaha. Tapi iyako engka tau, Pak, melo bawami manyameng tuwo ri lino, melo toi salama okko akhirat, namakuttu, de nulle manyamengnge, Pak, de nulle manyamengnge. Iyako engka tau makuttu, iyako engka lakkai makuttu, Tuli majame to pappeneddinna benewe, aga je ko meloi kasi mabbedda na digaga dan sebagainya. Apa ini salah satu sebenarnya, iya to ripappangewangi tau mallobinengengnge adalah iya ko engka keluarga meloi mabbalanca benewe na makuttu lakkai. Engka to to mappangewang. Majjama sa, majjama sa bene lakkaiye, tapi makko metto miro poleangnge na benewe pabbalanca. Naiya tu makkunrai sininna tomatoa malebbikkeng ki hadere, biasa orampe narekko mannasi apperkawinakka makkedai, iya tu makkunrai mawatang metto je iya lattana. De napada benewe nulle mo mala attena lakkai, tapi iya lakkai maderri de semmala attana benewe. Magi de nayulle mala? Iyetu makkunraiye, Pak, sipa'na nomoro siddi paggelli-gelliang. Jadi paggelli-gelliang napaccoddo-coddokang. Jadi iya ko engka bene paggelli-gelliang napaccoddokang, laiceri matu terriwi. Lecaloi matu menceng kedoi. Jadi mawatang. Jadi musti tuli mappangewangi. Jadi leceriwi terriwi. Lecaloi menceng kedoi. Aga nampa legolangi. Laitete bawang mani. Maka saya kembali ke pokok persoalan. Musti ada usaha. Iyana narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna akurang malebbi'e, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Iyana narampe Puang Allah Ta'ala, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Sitonget-tongenna tu Puang Allah Ta'ala tidak akan merubah nasib suatu kaum ketika kaum itu tidak mau merubah keadaan pada dirinya. Iya ko tania iko berusaha de narubah Puang Allah Ta'ala. Makanya salah satu hikmah ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan untuk berusaha, dalam kisah Maryam, Siti Maryam. Iyaro Siti Maryam silolona pura mimmana. Maladde'i maliwaseng namelo manre karoma, okko ba yawana pong karomae. Tapi isuro ko Puang Allah Ta'ala makkeda rongko itu karomae. Tapi tarasakanni bawang, apa iyetu tauwe ko purai mimmana silolona pura mimmana, wahnan ala wahnin, lemah di bawah kelemahan. Makkunrai itu missengngi, apa idi orane dene pahang. Jadi, pekko dodonna makkunraiye ko purai mimmana, wahnan ala wahnin, lemah di bawah kelemahan, suro mopi ko Puang Allah Ta'ala, rongko iyero pong karomae. Artinya apa? Makkeda tafsiranna anre gurutta. Nasurai Puang, isurai ri Puang Allah Ta'ala, rongkoi pohong karomae, bettuangenna ada, amoje mpakko bawang mi limamu ko pohong karomae, napanonno to Puang Allah Ta'ala. Mejami narekko narekko bawammu, de mabberusaha. Maka itu salah satu kuncinya, maka harus berusaha. Yang kedua, tempona ipammeraja ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro Nabitta ipammeraja, bennengngi Puang Allah Ta'ala melo mere bawang iyaro perintah sempajangnge, apa susahnya? Jadi apa susahnya iko Puang Allah Ta'ala melo bawang mareang iyaro perintah salat? Amo de nalette onroang Nabitta nappa menre yase, iya ko Puang Allah Ta'ala melo. Tapi engka hikmana. Uleng meraja, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa." Masero mapaccingi Puang Allah Ta'ala pallaleng penniwi atanna dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, nappa menre okko Sidratil Muntaha. Ini mengandung dua makna sebenarnya. Kega ero maknae? Makkedai, iya ko melo ko manyameng atuo-tuongemmu okko lino nasalama okko ahera, yang pertama, pakanjakiwi assisumpungemmu ri padammu rupa tau. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Horizontal. Kemudian naik vertikal. Horizontal itu dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, artinya pakanjakiwi assisumpungemmu ri padammu rupa tau, iya ko melo ko manyameng okko lino nasalama okko ahera. Makna kedua, dari Masjidil Aqsa melo ke Sidratil Muntaha, mengandung makna makkedae, pakanjakiwi toi assisumpungemmu lo ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, makanja assisumpungengnge ri padatta rupa tau, nappa makanja to assisumpungetta lo ri Puang Allah Ta'ala, maka inilah jalan konsep untuk mencapai sebuah kebahagiaan selama ki okko lino na selama okko akhirat. Selanjutnya, yang kedua, iyaro Puang Allah Ta'ala magi naparenta sempajang nabbereang. Magi naparenta sempajang nabbereang, magi tania lengnge. Apa bennengngi tempona ereang Nabitta parenta sempajangnge pole ri Puang Allah Ta'ala, yang pertama itu adalah ekka 50 siesso siwenni. Ekka 50 siesso siwenni. Mala bennengngi, magani bennengngi jaji. Mala benneng, magani kira-kira bennengngi iya jaji. Sedangkan ekka lima siesso siwenni mannau-nau tauwe. Ma benneng iya jaji ekka 50 siesso siwenni. Mallo lisu Nabitta. Siruntu'i Nabi Isa, siruntu'i Nabi Ibrahim, siruntu'i Nabi Musa. Suro rewa, eh Muhammad, rewa ko pemeng, de nulle umma'mu. Mallo lisu Nabitta. Gangkanna terakhir mallo lisu, panorengngi sampai dengan ekka lima siesso siwenni. Iyaro lagi ekka lima siesso siwenni, makkeda Nabi Musa, "Eh Muhammad, depa nulle umma'mu jamai tu, rewa ko marillau." Makkeda Nabitta, "Masirika, matanaka okko Puang Allah Ta'ala." Ternyata terbukti, siagana eganna tau ri lebo'na tanaewe, siagana eganna selleng di Indonesia, kira-kira berapa persen iya engka simata jamai pakkasiwiang sempajang lima wettue? Siaga kira-kira? Na ipahang madeceng makkedae, iya ko meko makanja pakkilinoammu, makkeda anre gurutta, periksa sholat. Paressa jolo sempajatta. Iya ko makanjanggi sempajanna siddi rupa tau, yakin dan percaya makanja pakkilinongnge. Tapi iya ko engka tau tuli massempajang, massempajang naseng alena, nekia de'na kana makanja pakkilinonna, tapodangngi makkeda paressa-paressa jolo sempajangnge. Mega nassabari tu passempajangnge de' namakanja. Nomoro siddi, pole okko jenne'e. De' namakanja appepaccingenna majjenne' nappa massempajang. Mega nassabari, Pak. Pura si matu jenne'e paressa, paressa si pemeng pakeangnge. Magi naparellu iparessa pakeangnge? Iyaro pakeangnge iparessa, Pak, duang rupa. Mapaccingi secara lahiriah, mapaccingi secara batiniah. Kega yaseng mapaccing secara lahiriah, makanja, mapaccing. De' nakennai tai manu dan sebagainya. Kega yaseng mapaccing secara batiniah, hallala polena. Makanya makkeda itu Nabitta, "Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban." Naiya itu Puang Allah Ta'ala mapaccing, iya tomi natarima assalanna anu mapaccing topa. Saya tidak mengatakan tidak sah. Wedding sah, tapi de'gaga nalolongeng. Maka pakaian itu ketika dipakai untuk beribadah, massempajang, taparessai mapaccing moga secara lahiriah, mapaccing moga secara batiniah. Yang ketiga, dettoga nabbala massempajang. Pantar. Terutama ko ramalangnge, micawe si ramalangnge. Apa iye perhatikangnge mega kasi silessuretta makkada, iye nengka masigi makega jamaahna ko mattarawai, rata-rata masjid itu iye maneng pantar e. Sillallu je, Pak. Sillallu. Malessi mange. Natomatoai monri. Nappai melo suju tomatoai, tokkonni mange, jaji makkada mani bawang tomatoai, lo taja bawang nombo. Apa de nulle tokkong, melo itokkong kasi no. Jaji makkada tomatoai, lo taja bawang nombo. Jaji tapakanjakiwi, tapakanjakiwi. Terutama ketika memimpin sholat. Gili-giliki lo monri titai, mega je tomatoae dan sebagainya. Jadi perhatikan semua. Jadi tumakninana. Jadi mega nassabari nasempajangnge de nabbarakka. Tapi iya ko makanja maneng iyaro, yakin percaya makkedai, yang pertama makkedai Puang Allah Ta'ala, sitongeng-tongenna, "Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Sitongeng-tongenna su sempajangnge napabelai pole ri gau-gau majae nennia gau-gau kemungkarangnge. Jaji, iya ko engka tau passempajang-passempajang, nekia to ri maja sipa mopi dan sebagainya, pabballeang mopi, tasuro moi tu ripakanjaki sempajanna. Insya Allah. Tapi iya ko makanjai sempajanna, yakin percaya, de napabballeang, de namaja sipa. Kenapa? Jancinna Puang Allah Ta'ala, "Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Sitongeng-tongenna sempajangnge napabelai rupa tau pole ri gau masalah nennia gau-gau kemungkarangnge. Tapi iya ko engka tau simata dena napigau sempajangnge, de nulle makanja pakkilionanna. Iya ko makkadaki sogi moi anu de nassempajang. Akana belata makkita. Magi pale iyanu mattingka-tingka bolana. De nassempajang magi nasogi. Mapale ero ku luar negeri. Ero macikka e matanna. De nassempajang magi nasogi. Iyatu riasengnge pappenyameng bara, pappedalle pole ri Puang Allah Ta'ala, engka tu bara, engka tu nabbereang Puang Allah Ta'ala pappedalle, engka dalle nareang maneng rupa tauwe nekia de nabbarakka. Tapi iya ko makanjai keyakinanta ri Puang Allah Ta'ala, sella yaseng aleta, tapi yang kita harapkan adalah bagaimana kita mendapatkan rezeki hallala polena nennia mabbarakka. Iro isappa. Hallala polena nennia mabbarakka. Iya ko de to massempajang, yakin percaya de nulle yololong nyameng. Iya ko makkadaki sogi anu de nassempajang, idimi pakkita mata mita makkada manyamengngi, tapi taparessa-ressa mui kasi. Tori masumpa pappeneddina dan sebagainya. Kenapa? Kuncinya adalah pakkasiwiang sempajang. Bahkan menurut Nabitta, iya ko engka to simata de napigau iriasengnge pakkasiwiang sempajang, nasaba dia sebenarnya mengingkari assurenna pole ri buah-buahna indo'na. Dia orang yang ingkar sebenarnya. Tempona massumi tatajang, meloki massumi tatajang pole ri buah-buahna indo'ta. Natanaiki Puang Allah Ta'ala. Demi tu tissengngi aleta, tapi makkutana Puang Allah Ta'ala. Kemudian kita menjawab, "Alastu birabbikum?" Niga mupupuang? Aga pappebalitta? Qalu bala syahidna, idi mi Puang upupuang. Secara batiniah, iyaro pappebalitta sebenarnya. Jadi, iya ko engka tau mengingkari de nassempajang, dia mengingkari sebenarnya apa yang telah dia perjanjikan dengan Allah. Dan tafsiranna anre gurutta, salah satu jancinna rupa tauwe tempola melo massumi tatajang ri lebo'na tanaewe, dia berjanji untuk pigau'i riasengnge pakkasiwiang sempajang lima wettu. Iyaro jancinna. Jadi, iya ko engka tau de napopole riasengnge pakkasiwiang sempajang lima wettu, dia ingkar terhadap janjinya kepada Allah, tempona melo massumi tataja ri lebo'na. Dia ingkar. Bahkan Nabi itu menyampaikan, barang siapa, naiya tu sempajangnge, tianna agamae. Faman aqamaha, tianna agamae. As-salatu imaduddin, naiya tu sempajangnge tianna agamae. Wa man aqamaha, nigi-nigi tau tettongengngi sempajangnge, faqad aqama din, napatettongngi agamana Puang Allah Ta'ala. Bagaimana? Bagaimana? Pekko riona Puang Allah Ta'ala, iyako engka atanna sibawa napatettongngi agamana Puang Allah Ta'ala. Kega yaseng makkeda patettongngi agamana Puang Allah Ta'ala, tettongengngi sempajangnge. Maji na makkutu tau pigau sempajangnge. Na ekkalima mi jettu sesso siwenni. Megammoi wettutta manontong sinetron, peleng India. Naiya tu makkukue, Pak, wita konsepna Yahudie, bagaimana dia mempengaruhi umat Islam, napasituju-tujui ero peleng makanja'e sibawa wettu sempajangnge. Taperhatikang moi, Pak. Napasituju-tujui ero peleng makanja'e sibawa wettu sempajangnge. Yang kedua, engka tari, Pak, makkedae, iya ko ceaki terbawa dengan peleng India dan sinetron, aja turi ta ikuti jalan ceritana. Aja ta ikuti jalan ceritana. Apa iya ko ta ikuti jalan ceritana, malasa ulutta, Pak, ko de taccuri lettu selesai. Malasa ulutta, Pak, mesti mappakkoro. Hari episode pertama. Yaccori, yaccori lettu selesai. Melo i matu selesai, turi napanasaraki tu makkoro mi, Pak, makkoro. Melo i matu selesai tu sinetrongnge, tori engkero terakhir panasaraki. Baja, musti leitajeng. Weh, aga jero, jaji garo naleppu tu nang ero dega. Turi panasaraki makkoro, Pak. Begitulah kesebenarnya konsep Yahudi, Pak. Makanya, iya ko cengki terbawa dengan itu, aja ta ikuti jalan ceritana. Aja ta ikuti jalan ceritana. Makanya itu ya, Pak, ko manontong ka, iya mero anu e tori wita, patroli. Iya tosi makkoro, Pak, turi massi tosi nyawa mitai. Apa engka manenni je kasus-kasus e mubba. Engka anak-anak gere itu matoanna. Engka bene salaiwi lakkainna. Engka lakkai selingkuhi. Berkasus semua, Pak, berkasus. Jadi, kitalah sebenarnya ini yang membawa diri kita dalam kegiatan yang seperti itu, akhirnya melalaikan kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, melalaikan kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, saya kembali ke pokok persoalan. As-salatu imaduddin. Na iya tu sempajangnge tianna agamae. Wa man aqamaha, nigi-nigi tau tettongengngi sempajangnge, faqad aqama din, napatettongngi agamana Puang Allah Ta'ala. Makanya, tingkatan ibadah itu, Pak, yang paling tinggi adalah sebenarnya sempajang. Tidak salah naseng tu Nabitta, "Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah." Amala kaminang pertama-tama naparessa Puang Allah Ta'ala adalah sempajangnge. Jadi sempajangnge. Jadi tidak salah. Sebaliknya, as-salatu imaduddin, na iyatu sempajangnge tianna agamae. Wa man aqamaha, nigi-nigi tau tettongnge sempajangnge, faqad aqama din, napatettongngi agamana Puang Allah Ta'ala. Wa man tarakaha, nigi-nigi tau salaiwi sempajangnge, tidak mendirikan salat, naruttung-ruttungngi agamana Puang Allah Ta'ala. Bagaimana Jika ada seorang hamba de ruttung-ruttungi agamana Puang Allah Ta'ala, sedangkan pasukan Abrahah, pasukan bergajah, bergerak meruntuhkan Ka'bah, apa yang dilakukan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mendatangkan burung ababil dengan membawa butiran-butiran batu dari neraka, narempa maneng. Bagaimana kalau ada orang naruttung-ruttungi agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jadi, bagaimana rigau engkana simata ruttung-ruttungi agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lettu'ni wettu ye, Pak, nero melo bahas eppa, nappe siddi. Nappe siddi. Jadi, sebagai akhir kesimpulan, makkedae Anre Gurutta Imamul Ghazali, engka empat golongan. Golongan yang pertama, engka tau, Pak, manyamengngi atuo-tuongenna okko lino, nasalama okko akhirat. Golongan yang seperti ini adalah orang yang berilmu kemudian memanfaatkan ilmu ri laleng agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tau makkenedding tuwo ri lebo'na tanaewe. Yang kedua, engka tau, Pak, golongan yang kedua, manyamengngi okko lino, manrasa-rasa okko akhirat. Golongan yang seperti ini adalah orang yang berilmu, tapi ilmunya dia manfaatkan untuk kepentingan maksiat. Tau matinro tuwo ri lebo'na tanae. Yang ketiga, engka tau manrasa-rasa okko lino, tapi manyamengngi okko akhirat. Degaga sapaddissengenna, tapi dia tahu diri, Pak. Nisseng alena. Jadi nisseng alena. Jadi tongengngi manrasa-rasa okko lino, tapi okko akhirat matu manyamengngi. Golongan yang keempat, Pak, tennapodo aja gaga lolongengngi iye, bonnya'i okko lino, bossa'i okko akhirat. Tennapodo aja gaga lo manrasa-rasa okko lino, manrasa-rasa okko akhirat. Barangkali cukup sekian yang sempat saya sampaikan pada kesempatan ini. Taddampengika, narekko engka ada aku tappasala, saya akhiri dengan ucapan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.